Prenesimo amenge taro Umar ibn al-Khattab, ko Tirmizi, kaj o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vakergja: لو أنكم توكلون على الله حق توكله لرزقكم الله كما يرزق الطير يغدو خماصا ويروح بطانا. Ako isi tumen iskreno poverenje upro Allah subhanahu ve teala, o Allah ka del tumenge rizki hem nafaka, sar so dela rizki hem nafaka čiriklenge. So iklovena čuče voge, hem irinena pe pherde voge. Subhanallah. Dikhen o Allah subhanahu ve teala sar dela rizki aso čirikla. Subhanallah. A dali isi amen amen, subhanallah, asavko poverenje, sar akava tikno čiriklo so dikhlen le, so hala, o Allah so dingja le rizki hem nafaka, subhanallah. Wallahi, amaro poverenje ko Allah mora te ovel pobaro, pojako. Mora te ovel amen iskreno poverenje ko Allah subhanahu ve teala. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ma bistre te kere like ko video ako svidingja pe tuke. Te pratin mo kanali ko YouTube, ko Facebook, hem ko Instagram. Hidajeti Romengi.